Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Apa benar ini dengan Ibu Wilda? Iya benar. Saya cek perjalanan tangannya dulu ya Bu. Oh iya benar. Perkenalkan Bu, saya perawat Mutagidayana dari Stikes Ahmad Dahlan Cirebon. Di sini saya akan menjaga Ibu dari jam 8 pagi hingga jam 12 siang. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih napas dalam pada Ibu dan batuk efektif kepada Ibu, yang tujuannya untuk membersihkan alat napas Ibu dan mengeluarkan sekret yang ada pada jalan napas Ibu. Waktunya kurang lebih 15 menit. Tempatnya di sini. Apakah Ibu bersedia? Siap. Bersih. Baik Bu, kalau bersedia saya akan mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Tutup sampiran. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita membaca basmalah terlebih dahulu ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan memeriksa dada Ibu ya Bu. Punten ya Bu. Jalan napas Ibu banyak sekretnya ya Bu. Iya. Punten Bu, saya akan itu tempatnya dulu. Punten ya Bu. Punten ya Bu, saya pasang perlakunya terlebih dahulu. Ibu boleh itu pegang ininya, tempat tutungnya nanti ya Bu. Punten Ibu, tarik nafas ya Bu melalui hidung, tahan. Ibu keluarkan dengan mulut ya Bu. Bagus. Terus Ibu tarik nafas lagi dengan hidung, tahan. Ibu keluarkan batuk ya Bu, sekalian sekretnya dikeluarin. Bagus. Sekali lagi Ibu, tarik nafas, tahan, batuk Ibu. Iya, bagus banget ya Bu. Ini sekali lagi ya Bu, tarik nafas, tahan, keluarkan dengan batuk. Ya, bagus sekali Ibu. Sekretnya banyak yang keluar ya Bu. Saya rapikan alat-alatnya terlebih dahulu. Punten Ibu, saya elap mulutnya terlebih dahulu ya Bu. Sebelumnya saya auskultasi lagi ya Bu dada Ibu. Sekret Ibu mulai berkurang ya Bu, tinggal sedikit lagi. Gimana perasaannya Ibu? Punten ya, Ibu bisa kembali ke tempat semula. Tindakannya sudah selesai Bu. Alangkah baiknya kita membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirobbilalamin. Saya bereskan alat-alatnya terlebih dahulu ya Bu. Iya.
Eh, Baik Bu, gimana perasaan Ibu sekarang setelah melakukan tindakan? Alhamdulillah udah agak baik. Eh, Jalan napas Ibu sedikit lebih lancar ya Bu? Iya. Baik Bu, tindakannya sudah selesai. Saya akan kesini lagi jam 12 untuk memberi makan Ibu dan memberi obat kepada Ibu. Kalau ada apa-apa Ibu tinggal pencet tombol yang di samping Ibu ya Bu. Iya. Cepat sembuh Ibu, banyak-banyak minum air hangat ya Bu. Iya. Baik Bu, saya pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi